Bisi kaisa romai thongoro kalajak bukuk Binata D KOKTWMA angka onokote hangkor bai khobjak photigrai bokasing parani bukuk Binata D bisi kaisa romai sak hamya ongoi thongoro kalajak tabok bwsai tei bwsa khoroknei tei bini atoino tui nukhung khawai tongjakmani kaham korungkhe phiaba salsa asamsano sak hamya ongoi thango Binata D koila shohor photigrai tei amjaini sak hamnogo nai naibaikha bebak nokni malmata phalui phiaba doctor romi malia bini sakni bemarno tabuk phatar hasteni hospital sak naijakna phano kwrui chogya bialni bagui najagui manya abagui maya ganang lukurokno lachitwtwi phano chubachu sankha Binata D ni atoi screen o rijak Google Pay number rijak tongo o Google Pay ni bisingtwi norok borokno chubana muchungkhe chubai mano nainadi o mangpli nobo chini mangpli wo no yakari thamani yagulo nang tabuk saisung tongmani bisingte khalayai nang to sung NINI bisingte khaimani nang handicap yakba yakmaya nai thamani nang tabuk o present no tabuk ni injorawo tabuk bai tongoi tongjabai ni ang tongoi tongjawo tabuk no ka ani ambai jok tabuk haya kalai nai boni mongkha Binata kaino bobanyo tongmani bobain tongmani hingkai bobai hotat hayang oi thangka hingkai hayang thangkai ang tangoi tuisai mandia songoi mandia no bobai tongjamani asa khalayoi ke bota hotat hanga kai chung tabuk lo boro songoi sei malia akheng tong hikai bono bo hamnani bagoi pun sama sa no je nai koloi tongnai nang je no khungo nang bobai tongmani nini to location nang to no khungbo na jaya hediba na jagya nang to setting jase ma baba bu karika koroi kai ta bu nini no baina jbai tongmani bisi busu ka khana khai bobai tongmani ang bobanyo tongha 3 bosorok bobanyo tonggo acha tabu nang je tongmani onok no khungje nini baigina no baina je bole tamong ka tabu bo abno boniru kisa sori khaksa ko yagra phachingni gona gono romoy bohok bukhromoy sori ko unko ta kosto intengte chaibo hamaya nungbo manya kebo koksana jor se phan kurui abai hotat thangka gai sinoro thodigirayo phunuka barbar koma gat phunuka rugi romi miya boni rug romiya ta eke aboni porke ma konda thangka abo report ka hamni sau eke aboni porkhaino koila soro thangjoka koila sor ma 3 bar lai soka kai talo kono khlanyani kurika gai tabo chung tangmen bor ne wan suma ngkai tabu tamo ne wan so bono je bini sak khangyang mi tongmano tiyoi boro thangai telangai man thangkai hamnai abo hairo khawan tui tongmano kai bono tabu talangna muchung makai kisa bairin doctor phuno kaiba tamu khalai mano boba hairo gromano abo hai chung talangnani muchungu o buiso nigrobro go talang khai chengnani talang khai khamo akhaino bairi ro go talang mangkai cha khamo ni buisau kai chung tamai talang manjanani ba ke oboni bagoi oi chini dofa jati ro chuno te kisa chuba khaiba khokya khangnei je bong khairok toi gai awni bagai chung kuno chintai phan kurika shokti kurika kuno nongno khongmal mata sekrin tamwa phalbai chokha khlai baika kai ta bono boba hai khlainai busarok bo busabo kaisa sala kaisa buri kaisa osala bo pori nani ta bo darsu yo pori wo tam khai chalai boro কোনো কাম করেও লাবার কিসা তঙ্গ আবো 200 ya phang abai rawo ngai kisa abai choli tong ta choli tong mani bo ta khoi taisa bosai ro bo te budi mandia jikai chungwan sugoi nai ka ta is wan sugoi na yo no kisa jungo bari ro go tamhi nigrum ji tamhi aro kisa talangoi silongo isa talangoi nanya rong musungu kai chungwa phan kuri khaba kai takuk buko chini dofani ngoi tuma Pakistan tuma Hindu chuno
khairok jak thung je khatong toi hinoi chung isa onurut khalayota haganang maya ganang je khaganang maya ganang rongna tako bukuk chongna kisa misa chuba jak mani babe nang kisa misa ba chuba jak thong noi kojawota khapangni chini dofa jakiro tako bukuk chongna kaje kistan ro bo chin ba kaham kalai suri jak thong je suri ma bai bobo chuno khairok thong kisa no tabuk I mangklini bukhakti khlai hapini lukurok haganang maya ganang ro nini I khorang no khawai ebo chuba churok khlainani hne sungoi tong hangkai no rok bob haki chubai mana account number google pay abo herok subida datom tongo bahai tongo bogo bahai je no account number tong hangkai in video ni mangklego bijakne aro khlai je chubai mana abo hai nungna bilena chubai manu di manu account tong na o de demar na ani account mo tongo hinge ani mayo tagru gi klai nain be account tongo bini account number ready na ja di aro je subanai ro subai mano bini mongkhai bai samni mo je sakhanya klai ja Binata D brahma boka miklai obkai koi lasor podisera angkai paran mongkai pokasing paran jago bo din tolana hini tongai tong chung chungkai sarigo telangnani hinoi tongo kai telangoi thangdorop jora kaisa hindi wala tongo chuno phabai suri payo kai tho thangdorop chung tam hairugi kicha thangoi rugi bang ko romandrop hinoi bo khub chuno maya khalai help khalai kata kai thangdorop jora hinoi bo budirok chuno juga jugri kha acha noro aro sak nogo tong mani yagulo phano kebo chuba sur hori mano o account number haye noro to tini no thangtene ka hediba tino telang na hanai tongo ta